Жақсы бір затларды көрсетеміз, ал қарап тұрамыз. Көне қала Ақмаңғыт гүзәрі көріп тұрғаныңыз сай, бұл тарапқа кетсеңіз Саманбай, одан да арман қарап кетсеңіз Нөкіс район, Кебрауыл, Хантөре болады. Әзілер, дым жақсы, кіріп жасай беретұғын үй. Қосып аламан десеңіз де, қосымша жерлері, орынлары бар жер. 4 ярым сотық, 3 қана болады, 3 қаналы. 444 миллион қайтамыз келісеміз деген мәселе кетіп отырып, сондай бір кең қолы болады, шайшып ауқатланып отыру, һәм тағы мәселелерде. Не сондай, бұл біріншісі асхана қызметінде тұрыпты. Бұл тарапта болса, сондай әжайып мейманханасы, өзгеше стиль, өзгеше дизайн болады. Айрым затлары қалады, яғни һәр бір заты алып кетіле бермейді деген үй болады. 91 коды менен 386-10-10 хамде 91 коды менен 305-163 номерлеріне байланысу арқалы осы үйді өзіңіздікі қылып алу мүмкіндіктерін көріп шығасыз. Лайк басып, комментарияға нелерді дұр пікір ұсыныстарыңыз болса жазып кетесіз. Жолдың бойы, гүзар жолдың бойында жасаған бұл бәрібір басқаша маршрут, такси, хамме-хамме жақлама қолай болады, атызларын жақсылап ісілеп ала бересілер. Бізден ұзақласпаң, сізге қар түрлі мүмкіндіктер ұсыныс етуде давам етеміз. Сізге қаттыға керек үй-жай квартираның видеосында көріскенше, сау, саламат болыңызлар.